Quelqu'un a tiré cette fille à l'intérieur des toilettes de l'avion. Quelques minutes plus tard, une autre fille a fait signe à un homme de la suivre jusqu'à la porte. Il l'a suivie et est entré aussi. Puis, un par un, de nombreux passagers ont commencé à quitter leur siège pour vérifier ce qui se passait. Mais aucun d'entre eux n'est revenu. Les passagers restants étaient terrifiés et complètement confus quant à ce qui se passait. Finalement, l'hôtesse de l'air a décidé d'enquêter. Mais ce qu'elle a vu va vous époustoufler. Je te le montrerai. Mais d'abord, qui est ton sauveur? Si ton sauveur est Jésus, mets un like et abonne-toi immédiatement. Celui qui saute cette vidéo croit que son sauveur est Satan. Partage cette vidéo pour que tout le monde voit qui est ton sauveur et laisse un cœur dans les commentaires pour lui. Lorsqu'elle a ouvert la porte, il s'est avéré qu'il y avait une panne critique dans l'avion. Toutes ces personnes travaillaient en fait ensemble pour sauver tout le monde.